Guidan professor, non nulli me certiora verunt, scripsit epistula de me. E fugit aliquo pacto, haec epistula, et narrat me plane, narrat meam indolem, narrat qualiter ei visus sim. A me convenit, professor, et narravit collegae qualiter Alexius sit cosanus, qualiter segerat, discipulus quidam mihi misit dicens, cosane hoc est quod legitur in hac epistula. Sunt mala inscripta et sunt bona. Describitur etiam commercium meum cum uxore mea. Attente, attente sic, sed aliquantum dixerim superficialiter. Est epistula valde bene exarata, bona latinitate, etiam non nihil est, dicamus, risus, ea narrat me mire latine, tractare et mire loqui latine, me multa verba fingere, etiam scripsit me vivere in loco plane adeo, neglecto, in provincia remotissima. Verum est. Verum est, sed non intellego quomodo hoc possit male haber, id est. Homo non describitur a loco in quo habitat. Va, fortasse, fortasse. Tiam dixit me maxime superstitiosum. Dixit me maxime contradictorium. Fortasse aliquando publicabo hanc epistulam, sed prorsus nunc non est in animo. Est quod Anglice dicitur, lec, non est ubi notitia quaedam effugit, non est lex. Lec, ita est, quo pacto possumus dicere latine, et latinius. Effusiuncula est? Sì. Aliquid quod eguttavit, aliquid quod inspectionem effugit. Sic, etiam dixit me videri longe juniorem, me esse breuem, me esse non juveni indole, quod fortasse verum est, me non esse tam praestantem corpore, sicut juvenis est, sicut juvenis est, me habere idola, sed est sic sum mixto animo, sed estum.